Kessú maincé fusár gorédde Irane Kataror mazé maijjé hoódde óine, musolman decór mazé kiyólla maijjé? Ói Irane Kataror mazéyó maijjé, Irakor mazéyó maijjé. Kiyólla maijjé dé, haré maijjé dé? Tuáñra beggúne no hoi faro dé hotá, Amerikar army Iranor mazé góliyoré plane loi zaiyóre uottún tinnán nuclear facilities zagar mazé bum felaiyóre aigiyói Amerikar army, Amerikar military Iranor mazé góliyoré. Toi ennanor juaf Irane diyé dua. Irane juaf hoçé diyé? Kataror mazé Amerikar gáñthi asé, saiyó musolman decór bútore. Abar Irakor mazéyó asé. Toi ela itará honó direct Amerikar no marer goi. Itarar manúic zeçé asé, ze ze decór mazé asé, ze ze decór mazé zeçé gáñthi asé, héçe target gorédde, juaf héçe dedde. Tóile Kataror mazé maijjé, Irakor mazé uggúa maijjé bóle, Kataror mazé beci maijjé. Donald Trumpe, Donald Trumpor Twitteror mazé tweet goijjé dé mozin, hoódde hoódde 14wá maijjé Irane, añáráre 14wá maijjé missile, héntu hoódde añára 13wá oñsí felaiyí. Hoódde 13wá añára oñsí felaiyí, ar uggúa hoódde añáráre zanaiyé dé, agottún hóbor hoiyé dé, warning diyé dé elaka íbat no, oinno ekkán zagar mazé maijjé dé tálla, íba añára no oñsí, mani oñsí no fari. 14wá mazé 13wá oñsí felaiyí, toi 13wá felai di, dóngco gorí di. Mani foribar, targetor mazé foribar agottún felai di, 13wáre nor. Buijjó niya? Hoódde uggúa añára oñsí no fari, kiyólla añáráre maribó hoiyé dé zaga inor mazé maijjé dé no. Ar uggúa íba hoódde oinno zagar mazé maijjé dé tálla añára oñsí no fari. Héçe Donald Trump, enna Donald Trumpor Twitteror mazé tweet goijjé dé házar, hoódde Iranoré beci cúkuriya gorí, añáráre agottú zanaiyé dé tálla maribó dé nan. Hoiyóre maijjé dé tálla hoódde, honó uggúa hoódde Amerikar manúicor hóti no óiye, honó uggúa Amerikar militaryr gar mazé no fore, honó ekkán foran, honó uggúa manúicor jan no za, beci cúkuriya gorí hoódde añáráre hoiyóre maijjé dé nanor mazé. 14wá maijjé hoódde, 13wá añára dóngco gorí di, uggúa foijjé hén hoór. Tóile Katarot maijjé, abar Irakor mazé maijjé. Yíanor mazé Kataror torfottún hoódde ki, yían Iranottún right asé maribálla, hók asé, kiyólla Amerikaye eçé góli maijjé dé tálla, Katarottún, Iranottún juab dibaró hók asé hén hoiyé. Yíanor mazé Katare guccá no dahá. Tóile aró Donald Trump lekédde eçé hoódde, acá gorídde hoódde, mumikká zaiyóre Iranottú hoódde ar honó guccá no tákibo. Mani Iran eddúr ma támi zaiboi, Iran eddúr ma thánda ói zaiboi hoór. Eçé ehónor thaimor mazé Israeliyó sar, eddúr mazé bondó goríbolla lorai, Amerikayó sar. Kintu aijja biínnaiyó maijjé. Aijja biínna, mongolbare biínnaiyó Israelor mazé missile maijjé Iranottún. Hén hoiyóre aijja leikké. Yá bade hon zagar mazé maijjé dé, hon zagar mazé dóngco goijjé dé, hon zagar mazé building mariyóre hána gorí felaiyé dé, híno ítara foto mariyóre, video goríyóre daháiye. Eçé aijja biínna maijjé dé zaga yíanot óiye dé, Israelor Beersheba ziyán city asé, e Beersheba yíanor mazé maijjé diya. Ehón tuáñra ziín foto dekór, Iranottún aijja biínna maijjé dé híin óiye dé, e foto híin aijja hána gorí felaiyé dé mariyóre, building ore tosnos gorí felaiyé mariyóre. Ehón Irane lorai bon goróiya totally no. Irane zeddúrot asé eddúrot solóiya. Iran continue maróiya. Kintu Israeliyó no sar lorai, Amerikayó no sar, eddúror mazé tíyai zogói yián hoódde ítara. Amerikar torfóttu Donald Trump e yián uddán tíyan announce goijjé dé ki, hoódde ceasefire or mazé hoódde giya razi óiye, Iran razi óiye, eddúror mazé lorai tíyaibolla nanor mazé Iranoré razi gorái faijjé, Iran adde Israelor mazé eddúror mazé ceasefire gorí faijjé, razi óiye, successful óiye, en hoiyóre ekkán zanaiyé. Kintu Irane hoódde añára honó ceasefire officially honó mikká agree no ói, añára continue lorai asé, lorai gorát tákir. Buijjó niya? Iran totally stop goróiya no, 1 minute olla dandi tará bordac goróiya no. Tará to ze guccá uiththé, guccá ibá kuare hótom goríbo. Israele no saádde ki continue lorai ók. Kiyólla besara ín to beci gunari ór. Dec gura to, dec cóñço. Kintu Amerikar bole tará nase né, baade Irane mariyóre dóngco gorí félai. Tetalla bóliyóre, Israelor ziín abadi asé, híinor uore beci luksan ó. Gono za gono, building tilding híin, gór-duar híin beci gono. Iran de beci dhoóñr. Iranor mazé tuñí zibát maribá target yían gorí uggúat foribó de. Eçé Israelor mazé ekkánot maille sairó dhákottú ekkuar bout ata asé, elaka goñça dóngco ói zagói. Etolla bóli Israele duror mazé bondó goríbolla bóli óre Amerika asé de babajan. Zendilla Indiaye Amerikare hoiyóre Pakistanor adde Indiar lorai tíya gorá báiye. Buijjó né? Adde no farer, góliyóre mari zargói. Toi yíayo Amerikaye ehón last ot ziyán tweet goijjé, Donald Trump e ziyán last ot tweet goijjé, Irakor mazé de Kataror mazé mari baade, héçe beci cúndor gorí óre, beci cúndor gorí óre cúkuriya zanai Iranore. Acá gorí de mumkin ar endilla guccá no tákibo, eduror mazé tíyai zaibo de, hén nan hoó de Israilore yó hoiyí, ki goríbolla, eduror mazé tíya garaibolla, ar mumkin ar lorai ibá no óibolla buli óre, Iranore beci cúkuriya, añáráre zanai óre maijjé de yíanor mazé, añárar honikor hóti no óiyo, honó ekkán foran, honó uggúa maincór foran no za, honó uggúa maincór jan no za no óiyore, cúkuriya zanai óre ekkán tweet goijjé. Tóile buzá zadde bála gorí tel malic gorér Iranore ar no maribólla. Buzí faijjó wa? Buzó né, musolmanor power buzí faijjó tará. Hoddúr asé de power, ki goríbo hoddé na, takot ore tará dóri faijjé. Musolmane maille mottor hosúri, kafer ókkole maille hosúri no. Gazar mazé aijjó foijjonto maredde. Tuáñra iín ziín fothó dehóra, iín aijjó hailla maijjé de fothó. Iín ya maredde. Gazar mazé aijjó foijjonto marer Israile. Te keén gorí óre ítarare no maitto hoódde. Óre Iranor mazé yó foila cúrur mazé maijjé de Israile. Foila cúrur mazé zaiyóre attack goijjé goi de Israile. No hoóiyoré, no zanaiyóre. Zetobar foijjonto Israilor mazé maijjé Irane, beggún hoói hoóiyoré maijjé de. Étolla bóli Israilottú manúic hom moijjé de. Itará no hoóiyoré nizamor mazé sur gorí mare de. Étolla bóli óre Iranottú manúic bec mara za. Te musolmane goillé mottor hosúri duniyair kanunor mazé. Kafer ókkole goillé mottor honó hosúri no. Duniyair bisar endilla de nái, yar age hoi no faittam, duniyai hoódde enanor mazé, United Nation asé, UN asé, óine? Tóile Security Council asé, baade hoto dhoilla insánor life ore save goríbar, insánor hókor babote, hoto dhoilla organization, hoto dhoilla dhoóñr dhoóñr office, adalot bañdí raikké inolla, bisar, adalot, ICJ, ICC, eto dhoilla asé, asé duniyair mazé, kintu age hoi no fari. Ín hoi faridde baade, ennan dekí dekí eçé honó bisar nái. Duniyair mazé musolmanolla honó bisar nái. Te Amerikaye direct Iranot góli óre mari aiyé de, duniyair kanunor mazé illa asé né, arekkán decor mazé zaiyóre. Te Amerikalla hoijja baijjé de uddán no, baijjé de Israil loi. Aññí loi tuñí loi hoijja baijjí, mazottu ar zon aiyóre añáre maron gái, héndilla uggúa duniyair kanunor mazé asé de niki? Te kanun ó hítarar átot, bisar ó tará goré de. Ó oinno oinno kafer dec ókkolor mazé bóle nuclear táki fare. Mane, hítara nuclear banailé ki hoó de, añára self defense olla banai raikki de. Musolman dece nuclear banaibolla zodi cúdu mal samana zurar, toiyari gorer, hén hoilé mottor hoó de, itara hóraf. Itara hóraf manúic, itara endilla, itara endilla, itara añáttu ruka foribó, ín banai no faribó, ín banaité di no faribó. Sóiya. Ehón Iranore target gorédde cúdu kiyólla, nuclear power saibó de tolla itara. Itara nuclear weapon zehón itara to complete ói zaibó, baade dhor ói giyói. Itara bóle banailé hosúri, oinno kafer ókkole banailé honó hosúri no. Tuñí só noóile duniyair mazé hoi no faribó Allah bisar endilla kane musolmanolla. Musolmane banailé hosúri, ar uitarattún cót cót nuclear tákile ín honó hosúri nái. Cúdu Iranore ennan ekkanolla pressure dedde, itara zen nuclear toiyari gorí no fare.